Naatuzimbira ekalina. Ebiro 25 by'Okwikumineebiri 2023, abahekyera ba ADF bakataahirira ekyaro ekya Nyabisusi baacwekyereza enju kandi baita n'omukaikuru hamwe n'abaijukuru be babiri. Omukaikuru bakamwita ziri nka shaaha nk'ishatu n'ekicweka mpaho. Hati kashaaha nka zingahe bateera omusirikare bamugambire ngu haine eka ei baatakiingire ngu baagyosa ngu baagihwerekyereza. Kwonka bamugambire omu Rushwahiri, kare kwonka baabiteire nibo n'aba Kamwengye ahabw'okuba bakaba bamanya omukaikuru ku bamwitsire. Hati naagiye kuhika aho mpaho nka bakatwi bakatwi mbwenu bakatwikiriza ngu twimuke n'abahe n'abasirikare baamara kuteera omusirikare ogwo mpaho baabaire baturinzire shaaha nk'ibiri n'ekicweka tukahika omuka shaaha nk'ishatu tukashanga eka yoona yoona ensi yoona yoona yaayokire yaahikire aho mpaho ebintu byona babitwire bakatwara embuzi Embuzi rafu zikaba ziri embuzi ikumi, haagarukemu embuzi mwenda ezi baatwire. Ahabw'okuba akaba abiikire esente arenda kungarura aha irwariro kuza kunjaajaaba. Bakaba banshabire emitwaro ataano ngu bangaruzeyo babone kuza kushuba kunjaajaaba. Hati ebintu byona niyo byahiirire n'ebyangye niyo naabaire mbihingire mbitiire. Ebihimba byona niyo byahiire mbwenu tihaine ekintu kyona eki twahiihirire. Abanyamakuru ba TV West barikuhika omu maka g'omugyenzi ogu, Adrine Rwabiizi, owaitiirwe aha myaka 72, ababaire nibareeberera omugyenzi ogu ngu okwitwa kwe kukareka ebintu bingi bicwekyereire. Enju enju eka erimu ebintu bingi munonga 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 emifariso, ebintu za soora, amagaari, ebintu ebyaba biri omu nju byona byona baabyaha byona ba bimwe bakabitwara ebindi tukaba nituba kandi baabitoratwara ebyaba binaganagire. Gavumenti tekabaasa kwishaga ngu ereebe aba abantu b'enju yaahiire akatwarwa embuzi zaabo zoona bakazegura abaheekyera babahumurize bata? Tindikumanya hakabaho ki? Ku twareebire ahandi barikubahumuriza ahabw'enki famire eyo etabaasibwe kugira nk'oku yaahumurizibwa gavumenti? Ahabw'okuba embeera zaitu ziri kubi. Kuba n'ebi turakora turabikora tutaine na matsiko hati. Ahakuba na hati embeera ekyari kubi munonga titurikurara mu maka. Mukuru w'eihanga akaraganisa buri maka goona agafeereirwe abantu baabo omu rutaro rwa ADF ku nibaza kutunga amaziika ga miriyoni itaano kandi omurimo ogu akagukwasa omuny'eishengyerokazi ahabwa Kamwenge kandi kutugambireho nawe ahamize ku amaka gaaherize kutunga amaziika goona oihireho aba bonka enshonga ei arimu naakuratiriza. Gashakwa Anthony Atwine.